Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслими сахьихь чохь деана долчу хьадисехь: «يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب». Ялсаманчу гӀур ма бу сан умматах 70 000, цхьа а хьесап доцуш, цхьа а Ӏазап доцуш дукха атта ялсаманчу гӀур ма бу уьш. Имам Ахьмадан риваятехь деана-кх, хӀора эзарций 70 000 хир ву аьлла. Цара элира тӀаккха: «من هم يا رسول الله؟ Муьлш бу те уьш, хӀай АллахӀан элча?» аьлла. Цо элира тӀаккха: «هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون». Уьш бу-кх уьш, цхьаннегарий шайна тӀехь рукъеташ ешар ца лоху цара, шайна магийна доллушехь, шаьш йоьшу цара. АллахӀана тӀетовжар чӀогӀа хилар бахьана долуш цхьаннегарий шайна тӀехь рукъеташ ешар ца лоху цара. Олхазар тӀема даларца хьесап ца до цара, жахӀилийн заманахь ма-хиллара, аьтту агӀор дахча иштта хуьлий, аьрру агӀор дахча вуьшта хуьлий бохуш. Олхазар тӀема даларца хьесап ца до цара. Шайн меже ягош дарба а ца леладо цара. «وعلى ربهم يتوكلون», АллахӀана тӀе болх биллар чӀогӀа а ду-кх церан массо а хьолехь. И тоба боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а хьесап доцуш, цхьа а Ӏазап доцуш, дукха атта ялсаманчу гӀур ма бу уьш. Нагахь санна и сифаташ вайгахь дан а дацахь, массо а хьолехь АллахӀана тӀе болх буьллуш вай далахь а, вай хир ду-кх хьуна, иншааллахӀ, цхьа а хьесап доцуш, цхьа а Ӏазап доцуш, дукха атта ялсаманчу гӀур болчарах.